Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ йыша 15 сумлӑ ҫын кӗнӗ. Унта патшалӑх ӗҫӗнче нумай ҫул ӗҫлекеннисем те, ҫамрӑк ертӳҫӗсем те, производствӑра тӑрӑшакансем те пур. Республикӑри кашни хулапа район ертӳлӗхӗ ҫумӗнчех общество канашӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Шупашкар хулинче те ҫакнашкал ушкӑн пур. Общество канашӗн тӗп тӗллевӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене уҫҫӑн, халӑх ыйтнине тивӗҫтерсе ӗҫлеме, влаҫ органӗсемпе ҫынсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси. Канаш пайташӗсен халӑхпа пӗрле тишкерӳсем ирттермелле. Хулара пурнӑҫа кӗртекен проектсене тӗрӗслесе тӑмалла. Пӗрремӗш ларура хастарсем хулари чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвасси тата хула урамӗсене машинӑсенчен пушатас тесе хушма ҫулсем хывасси. Ку тӗлӗшпе общество канашӗ хула ертӳлӗхне хӑйӗн сӗнӗвӗсене пачӗ. Пирвайхи тӗлпулура общество канашӗн ертӳҫисене те суйларӗҫ. Ӑна Федераци хӑрушсӑрлӑх службин генералӗ, Раҫҫей Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Николай Гаврилов ертсе пырӗ. Ҫак заседанинче 15 суйласа илнӗ чӑваш ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Ҫавсен шухӑшӗпе, ҫавсен голосовать туни пирки мана суйласа илчӗҫ председателем общественного совета. Ҫавӑнпа та эпир пурте пӗрле Шупашкара лайӑхлатас тесе малашлӗхе ӗҫлетпӗр. Общество канашӗн ертӳҫин ҫумне республикӑри тавар туянакансен ирӗкне хӳтӗлекен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Николай Голубцова ҫирӗплетрӗҫ. Канаш пайташӗсем Шупашкар ятне-сумне ҫӗклес тесе тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров.